Voilà, alors déjà, bah, comme la dernière fois, hein, je ne vous vois pas. Enfin, je vous vois, mais vous êtes très très flou. Et ce sera peut-être la dernière fois où je ne vous vois pas, où je vous vois comme dans un tableau impressionniste. Voilà, puisque la prochaine carte blanche, une de mes mirettes sera opérée. Je vais vous voir, ça va être bizarre. Alors, j'ai mis en avril, je jubile. Alors, soyons précis. Ma jubilation, là, est moyennement drôle. J'ai aussi un fil rouge aujourd'hui. Il se trouve que je prépare un spectacle autour des écrits d'Élisabeth d'Autriche, bien, bien loin de Sicile impératrice et de la mièvrerie de ce surnom qu'elle détestait d'ailleurs. Et puis, elle a dit deux, trois saloperies sur le monde. Donc, j'en dirai quelques-unes. Et puis, ben, on va expérimenter des trucs et on va voir si je suis moins bordélique que la dernière fois, mais c'est pas du tout sûr. Alors, on va commencer. Ah oui, nous allons commencer par l'Apocalypse. Voilà. Voilà. Qui, chacun le sait ou ne le sait pas, mais Apocalypse est aussi une révélation. Donc, c'est peut-être une destruction d'un certain monde pour un autre monde. On verra. Alors, on va déjà essayer de le lancer. Donc, ça, c'est fait. Et ça. Au commencement était la fin, et la fin était tout près du commencement, et la fin était le commencement. Il était une fois. Thank you.
une maille à l'endroit, une maille à l'envers, monde à l'envers, terre de travers, travers. Ich bin ein rätselhaftes Schimmer, ein je ne sais pas quoi, liegt in den Augen immer bei einer schönen Frau. Doch wenn ich meine Augen bei seinem Vis-à-vis ganz tief in seinem Saugen, was denken dann sie? Ich bin von Kopf bis Fuß auf Liebe eingestellt, denn das ist meine Welt und sonst gar nicht. Das ist, was soll ich machen, meine Natur. Ich kann halt lieben nur und sonst gar nichts. Männer umschwirren mich wie die Motte um das Licht. Und wenn sie verbrennen, ja, dafür kann ich nichts. Das ist, was soll ich machen, meine Natur. Ich kann halt lieben nur und sonst gar nichts. Merci. Alors, tac, nous mettons donc ça en place. Bon, celles et ceux qui n'avaient pas vu la session précédente, je prends le temps et je fais siffler les micros. Donc, nous allons commencer par un peu de bruit de papier. Je vais fermer les yeux, ne plus penser. Désire-moi, tempête, approche. Arrache-moi à cette histoire qui n'en finit plus. Je veux m'échapper par le fond des eaux. Mon corps ira s'écorcher sur les rochers. La nature m'absorbera. Les araignées de mer tisseront des nattes, tisseront leur lit dans mes nattes. Des polypes visqueux envahiront mes jambes. Je donnerai mon sein aux méduses. Mes orbites feront un palais aux poissons. Je veux devenir corail. Et de ma dernière larme, je ferai une perle pour le fond des mers. Les marins qui meurent en mer et que l'on jette au gouffre amer comme une pierre, avec les chrétiens refroidis, ne s'en vont pas au paradis trouver Saint-Pierre. Il roule d'écueil en écueil dans l'épouvantable cercueil du sac de toile. Mais fidèle après le trépas, le rame ne s'envole pas dans une étoile. Désormais voué aux sanglots par ce nouveau crime des flots quittant la Navre. Contre la foudre et l'océan, elle appelle dans le néant le cher cadavre.
Et nul n'a pitié de son sort que la mouette au large essor, qui, d'un coup d'aile, contre son cœur tout frémissant, attire et recueille en passant l'âme fidèle. L'âme et l'oiseau ne font plus qu'un, ils cherchent le corps du défunt, loin du rivage. Et c'est pourquoi, sous le ciel noir, l'oiseau jette avec désespoir son cri sauvage. Ne tuez pas le goéland qui plane sur le flot hurlant, ou qu'il effleure, car c'est l'âme d'un matelot qui flotte au milieu d'un tombeau et pleure, pleure. Merci. J'avais envie de reprendre ce titre que j'avais chanté au cabaret d'avant-guerre. Merci Loulou. Voilà, voilà. Alors c'est une autre version, hein. Mais de toute façon, à l'époque, Loulou avait décidé que je chanterais toujours a cappella sans avoir droit à avoir des musiciens. Et puis finalement, pour celle-là, j'avais quand même eu droit à deux, trois vagues d'accordéon. Oui, mais oui, c'est vrai. Tout à fait. Alors là, je voulais faire un peu ça. Voilà, donc ça, c'est fait. Paf. Et maintenant, nous allons passer... Évidemment, il ne faut pas que je m'approche de cette colonne, ça ne va pas du tout. Alors, ça, c'est fait. Je vois toujours aussi mal, hein, mais voilà. Là. Tac. Non, non, pas du tout. Pas du tout, je ne vois rien, ma chérie, même avec des lunettes. Alors, encore un petit froissement de papier. Bon, à l'origine, j'avais fait des avions pour vous les envoyer après, mais finalement, je crois que c'est pas la peine. J'écris pour arracher tout, les robes, les bijoux, les sourires qui n'ouvrent jamais mes lèvres et les regards qu'il faut bien partager, et l'ennui, la souffrance. J'écris pour tuer ce monde ridicule. Je voudrais être légère. Je voudrais. Comme on a besoin de... Quelque chose s'accroche, quelque chose s'enfuit. Boule de nerf, je suis pas énervé. Non, plutôt énervé. Comme flottant dans une bulle irriguée de nerfs. Comme dans une bulle. Tous les sens sont éveillés. Quelqu'un règne au centre de sa toile, en alerte. L'onfou s'aguait, ou les chutes s'érissent pour un rien. Ce qui peut sembler un détail insignifiant. Mais sauvage, impétueuse, maître de sentiments mêlés, bouillonnante et plus vivante que jamais, je m'écarte de tous ceux qui me sont toxiques. Plus aucune patience pour les faux semblants. Plus aucune patience. Les regards opaques, les esprits. Plus une goutte de temps à perdre en bruit de couloir et plus pas rire résister en conversation. Je ne veux plus que rapport vrai, intime, dévoilé. Una mattina mi son svegliata. Oh bella, ciao bella, ciao bella, ciao ciao ciao. Una mattina mi son svegliata ed ho trovato l'invaso. Oh partigiana, portami via. Oh bella, ciao bella, ciao bella,
Ciao, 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 oh partigiana, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiana, oh bella ciao, bella ciao, bella, ciao, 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 e se io muoio da partigiana, tu mi devi seppellire, e seppellirmi lassù in montagna. Oh bella, ciao, bella, ciao, bella, ciao, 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 e seppellirmi lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fior. E poi le genti che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella, ciao, ciao, ciao. E poi le genti che passeranno mi diranno che bel fior. E questo è il fiore della partigiana, oh bella ciao, bella ciao, bella, ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore della partigiana, morta per la libertà. E questo è il fiore della partigiana, morta per la libertà. Merci. Je tenais à reprendre cette chanson qu'on utilise un peu n'importe comment, dans des publicités, avec des gens qui ne comprennent même pas ce qu'ils chantent. Mais par contre, chez moi, en fait, ma grand-mère maternelle, la Regina Camerine, l'avait apprise à ma maman, Lina, qui, elle, me l'a apprise à son tour. Et puis, il faut croire que c'était assez juste à l'époque, puisqu'ils ont vécu une période en Italie où il fallait les chanter. Et puis, comme vous avez pu le voir plus ou moins dans la vidéo, à la base, c'est une chanson qui a été créée par les Mandine. Les Mandine étaient donc des femmes de petites conditions en général qui allaient travailler dans les rizières dans des conditions de travail épouvantables. Et c'est un de leurs chants revendicateurs quand elles ont fait grève et mis en cause le patronat. Et puis, ça a donné ensuite des idées aux syndicalistes. Et Bella Ciao est née. Et puis je l'ai féminisée parce que je ne vois pas pourquoi ce serait toujours des partisans et pas des partisanes. Alors, encore un petit avion. Donc, pour celles et ceux et celles qui n'étaient pas là au début, les petits froissements de papier, ce sont des textes d'Elisabeth d'Autriche, un travail en friche pour normalement la fin 2025, pour autant que je trouve des fonds et que l'espace que je souhaite m'accueille. Et donc, ce sont des textes de l'impératrice d'Autriche. Et l'idée de la mort nous exalte et nous purifie, ainsi qu'un jardinier qui arrache la mauvaise herbe en son jardin. Mais ce jardinier veut toujours être seul et se chagrine quand des curieux regardent dans son clos. Voilà pourquoi je me voile la face de mon ombrelle et de mon éventail pour qu'il puisse travailler en paix. Je suis belle ou mortelle, comme un rêve de pierre,
et mon sein sur lequel vos lèvres ont déposé tant de baisers, vous a donné plus de miel que de fiel. J'aurais aimé vous retenir, mais vous vouliez si fort partir. Avec elle, je suis belle au mortel, mais un battement d'aile au cœur de la nuit à mon sein vous a ravi. Et à l'intérieur ? C'est peut-être mieux comme ça. C'est injuste ou bien pas. C'est peut-être mieux comme ça. C'est injuste ou bien pas. Il vous fallait mourir. Mais c'est si difficile de vous laisser aller. Dans un battement de cils, vous m'avez emporté. Vous m'avez emporté. C'est peut-être mieux comme ça. Vous l'aviez si bien dessiné, si parfaitement représenté, accepté, qu'il ne lui restait pour vous séduire qu'à se glisser, s'insinuer. C'est peut-être mieux comme ça. C'est injuste ou bien pas. Il vous fallait mourir, mourir. Je suis belle ou mortelle, mais vos rêves de pierre, un soir de lune noire, m'ont fissuré. Vous m'avez emporté. Les frissons de ma chair, ne reste rien face à la beauté froide de cette pierre. Votre domaine et sa châtelaine. C'est peut-être mieux comme ça. C'est injuste. Et bien pas. Mais c'est si difficile dans un battement de cils. À Antoine. Merci. J'ai fait quelques progrès, pas beaucoup. Je dis au niveau de la manipulation, évidemment. Alors, j'aurais mieux fait de mettre des petits papiers pas pliés, mais enfin, c'est comme ça. C'est injuste ou bien pas.
Vois, mon fils. Vois la beauté de ton monde, la grandeur de ta race de guerriers fonctionnaires, de la chair humaine dispersée, des corps disloqués, des esprits frappés de stupeur, des familles anéanties. Le monde bascule pour rebasculer encore. La lettre que j'envoyais au lendemain de la bataille de Sadova fut difficile à écrire. Je voulais tout dire à mon fils. Les espoirs anéantis, le sang répandu sur la terre, les destins qui s'étaient brisés sur le champ de bataille. Dire l'incertitude face à l'avenir. 450 000 hommes s'étaient fait la guerre à Sadova. Sadova et son champ de mort, une horrible défaite, un infect massacre, un horrible bain de sang. Zadmir vodi blumen sind, wo sind sie geblieben? Sag mir, wo die Blumen sind. Was ist geschehen? Sag mir, wo die Blumen sind. Mädchen, haben sie geschwind? Wann wird man je verstehen? Wann wird man je verstehen? Sag mir, wo die Mädchen sind. Wo sind sie geblieben? Sag mir, wo die Mädchen sind. Was ist geschehen? Sag mir, wo die Mädchen sind. Männer haben sie geschwind. Wann wird man je verstehen? Wann wird man je verstehen? Sag mir, wo die Männer sind. Was ist geschehen? Sag mir, wo die Männer sind. Was ist geschehen? Sag mir, wo die Männer sind. Sofort wird der Krieg beginnt. Wann wird man je verstehen? Wann wird man je verstehen? Sag, wo die Soldaten sind. Wo sind sie geblieben? Sag, wo die Soldaten sind. Was ist geschehen? Sag, wo die Soldaten sind. Über Gräber weht der Wind. Wann wird man je verstehen? Wann wird man je verstehen? Sag mir, wo die Gräber sind. Wo sind sie geblieben? Sag mir, wo die Gräber sind. Was ist geschehen? Sag mir, wo die Gräber sind. Blumen wie ein Sommerwind. Wann wird man je verstehen? Wann wird man je verstehen? Sag mir, wo die Blumen sind. Wo sind sie geblieben? Sag mir, wo die Blumen sind. Was ist geschehen? Sag mir, wo die Blumen sind. Mädchen, haben sie geschwind. Wann wird man je verstehen?
Wann wird man je verstehen? Merci. Merci, merci. Hop. Alors. Que nous réserve ce petit papier? Oui, c'est des bruits. Chacun de mes faits et gestes semblait devoir alimenter les commérages de la cour. Le palais bruissait de mes scandales. Le premier fut de vouloir boire de la bière à table. Le deuxième, de désirer une baignoire. Un bain chaque jour, c'était trop d'anarchie à croire que l'Empire s'écroulerait à cause de pratiques si étranges. Je refusais également, à les savoir pourquoi, de garder mes gants pendant les repas. La tradition m'imposait d'offrir mes souliers dès que je les avais portés. J'abolis cette règle. Devant toutes ces raideurs dont la liste semblait infinie, je finis par trouver la parade absolue. Je disais, d'une voix de première dame de l'Empire, « Cette règle est désormais sans objet. » Alors, on s'inclinait. Quand tu démarres, connard, mon cœur flamboie, s'obscurcit, vire au noir. Ta conduite est obscène, tu me foules cafard. Que t'accélères, que tu freines, je brûle, me consume, je broie du noir. Quand tu démarres, connard, se meurt l'espoir. Tous ces êtres étranges, tu ne supportes pas. Leur comportement d'ange sont de démons pour toi. Ces gangrènes épicènes prolifèrent çà et là. Qu'elles se cachent et comprennent, qu'elles ne conviennent pas. La nature a des lois, on ne déroge pas à ça. Quand tu démarres, connard, avec toi, c'est toujours la même histoire. En toi il n'est que haine, sombre cafard. La vie des autres te gêne comme un reflet fantôme dans ton miroir. Leur souffrance et leur peine, tu veux pas voir. Pour toi c'est clair, les autres, ça n'existe pas. Qu'ils meurent en terre lointaine, ça te regarde pas. Ils envahissent ton monde, qu'ils retournent là-bas, dans leurs îles lointaines, mais surtout pas chez toi. C'est comme si, pas comme ça, c'est toi qui fixes les lois. Quand tu démarres, connard, mon ciel flamboie, s'obscurcit, vire au noir. Tes réflexes obscènes sont un cauchemar. Tais-toi, c'est plus la peine de balancer ta haine dans nos histoires. Ferme ton placard, connard, on veut plus te voir, connard.
Je vous en réserve encore quelques-unes comme ça, mais il faut me laisser le temps de l'écrire. Voilà. C'est une de mes premières compositions. Là, je n'aurai pas besoin de me préoccuper des, comment dire, des névroses et des psychoses, parfois, de certains musiciens. Là. Hop. Oh. C'est mal. Elle ne veut pas s'ouvrir. Ah oui. Tac. Hop. Bah non, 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 je ne veux pas. Non, non, non. Voilà, merci. Bah non, sinon ça ne va pas. Alors, encore un petit avion. Il y en a encore un certain nombre. Je pense que le corps doit être traité en œuvre d'art. À ce titre, il mérite qu'on lutte et qu'on s'épuise. Malgré la sciatique et les œdèmes et malgré les rides, le temps passe et la lutte est de plus en plus éprouvante. Mais je refuse d'être en vie à n'importe quel prix, n'importe comment. Il faut qu'on sente dans ces lignes, dans ce mouvement, une élévation, une tension vers quelque chose de plus haut que la chair. La chair ne fait que se précipiter vers le sol, entraînant avec elle les pensées. La beauté est la cause et le but de l'univers, une réalité absolument plus importante que la vie, et pour elle, je pourrais bien donner la mienne. Quand je passe dans ta rue, tu me traites de bitch. Alors dis-moi, darling, dis-moi pourquoi tu triques derrière moi dans ta rue. Faudrait que t'aies les moyens, et je suis pas certaine qu'en passant dans mes mains, tu finisses la semaine. Tu crois que t'as les moyens? Et si tu me fixes, fixes comme une bitch, je vais pas détourner mon bel iris, fils de tes cuisses, ni de ton chéquier. Tu me traites de putain, mais je vois bien tes mains s'agiter dans tes poches sans m'inviter, c'est moche. Vraiment, c'est très vilain. Quand je passe dans ta rue, tu me traites de bitch. Alors dis-moi, darling, dis-moi pourquoi tu triques derrière moi dans ta rue. Faut pas jouer les grands quand on est tout petit. Tu vas choper la fièvre, va faire Ken chez Barbie ou poupée chez Daddy. Sur moi, tu fixes, fixes au rayon X. T'as pas de trébucher sur ma police, lisse les artifices. Apprends à décrocher. Tu me traites de putain, mais je vois bien tes mains s'agiter dans tes poches sans m'inviter, c'est moche. Vraiment très très vilain.
Quand je passe dans ta rue, tu me traites de bitch. Alors dis-moi, darling, dis-moi pourquoi tu triques derrière moi dans ta rue. Si tu crois que tes charmes ont de quoi m'allumer, change un peu de discours et fais preuve de doigté. Si tu crois m'allumer, en moi te fixe, X au rayon X sur mes grains de beauté. Ta morale X mixe sur mes reins glisse comme une perle de rosée. Tu me traites de putain, mais je vois bien tes mains s'agiter dans tes poches sans m'inviter, c'est moche. Vraiment trop trop vilain. Elle s'était perdue dans un tiroir et je l'ai retrouvée hier. Du coup, je me suis dit, allez, un petit coup de bitch. Parce que la jubilation, c'est aussi ça. Ce qui est bien, c'est que vous voyez les titres avant, c'est ça? Ben oui, mais bon. Alors, hop. Je n'aurai pas assez de tous les océans pour laver mes humiliations. En plus de l'outrage des commérages, il m'a fallu exposer les choses les plus intimes. Je ne peux pas oublier qu'il m'a fallu paraître, encore rougissante de ma nuit de noces, devant une assemblée d'abrutis, de grasses et de sottes, pour recevoir des mains de mon époux la traditionnelle Morgengabe. L'offrande du matin, parce que dans ce système, comment dire, délicat, l'empereur paie sa femme avec quelques milliers de ducats après l'avoir consommée. Tu mi fai girar come fossi una bambola. E poi mi butti giù come fossi una bambola. Non ti accorgi quando piango, quando sono triste, stanca e tu pensi solo per te. No ragazzo no, no ragazzo no, del mio amore non ridere. Non ci gioco più quando giochi tu, sai far male da piangere. Da stasera la mia vita nelle mani di un ragazzo, no, non la metterò più. No, ragazzo, no, tu non mi metterai fra le 10 bambole che non ti piacciono più. Oh no, oh no. Tu mi fai girar come fossi una bambola. E poi mi butti giù come fossi una bambola.
non ti accorgi quando piango, quando sono triste, stanca e tu pensi solo per te. No, ragazzo, no, tu non mi metterai fra le 10 bambole che non ti piacciono più. Oh no, oh no, tu mi fai girare e poi mi butti giù. Tu mi fai girare e poi mi butti giù. Tu mi fai girare, poi mi butti giù. Bravo, bravo. Merci. Encore une chose très gaie. Et encore une chose, d'ailleurs, au cabaret d'avant-guerre, où je n'avais toujours pas droit à l'orchestre, mais quand même à l'accordéon. Mais avec des vagues, hein, comme sur la mer, pas de la musique particulière. Ah ben, c'est quand même un luxe fabuleux. Mais enfin, il a fallu que je piaille quand même longtemps. J'ai eu quand même la libellule. Oui, mais ça, c'était après. Oui, ben oui. Alors. Donc, pour celles et ceux qui sont en train de suivre sur Internet, c'est Loulou qui parlait et qui essayait de, comment dire, de modérer mes propos. Pourquoi donc le peuple devrait-il nous aimer? Nous qui ne sommes qu'un coûteux ornement, nous qui vivons dans le luxe et dans l'abondance. Nous accablons le pays et nos enfants grandissent dans le velours et dans la soie. Que reste-t-il au peuple de son dur labeur? Comment, devant tant d'indigence, ne pas douter de la légitimité du système monarchique? Quelle loi naturelle nous donne nos privilèges? Nous sommes des héritiers et n'avons pas eu à mériter. Et parce que nous ne trouvons pas de justification incontournable à notre position, nous espérons trop souvent sauver le trône à la force des baïonnettes. Nous avons nos pendus parce que le silence des morts est une garantie de durée. L'unité fait la force, mais jamais la force ne fera l'unité. Elle écrivait pas mal. Ich zog meine Fuhre, trotz meiner Schwäche. Ich kam bis zur Frankfurter Allee. Dann denke ich noch, oh je, diese Schwäche, wenn ich mich kehren lasse, kann es mir passieren, dass ich zusammenbreche. 10 Minuten später lagen nur noch meinen Knochen auf der Straße. Kaum war ich da nämlich zusammengebrochen, der Kutscher lief zum Telefon. Da stürzen aus den Häusern schon und kriege Menschen nun ein Pfund Fleisch zu erben, rissen mit Messern mir das Fleisch von den Knochen. Und ich lebte überhaupt noch und war gar nicht fertig,
mit dem Sterben. Aber die kann ich doch noch von früher, die Leute. Sie brachte mir Säcke gegen die Fliegen doch. Schenkten mir altes Brot und ermahnten meinen Kutscher, sanft mit mir umzugehen. Einst mir so freundlich und mir so feindlich heute. Plötzlich waren sie wie ausgewechselt, ach, was war mit ihnen geschehen? Da fragte ich mich, was für eine Kälte muss über die Leute gekommen sein? Wer schlägt da so auf sie ein, dass sie so durch und durch erkaltet? So helft ihnen doch und tut das in Bälde, sonst passiert euch etwas, das wir nie für möglich halten. C'était donc une chanson, pour celles et ceux qui ne parlent pas l'allemand, qui est, comme je le disais, tirée d'un conte. Un conte, La petite gardeuse d'oie, dont la vilaine belle-mère, en fait, vu qu'elle parlait toujours à un cheval qui lui répondait, avait fait couper la tête du cheval et l'avait mise sur un porche, mais la tête continuait à parler. Or, Brecht et Eisler en 32, sauf erreur, dans une montée d'un système très, très accueillant pour tout le monde, avait écrit cette chanson assez prophétique. Et nous allons changer de langue, car oui, je suis polyglotte. Enfin, des fois. Et nous arrivons à la fin. Eh oui. Alors, je suis debout la première, avant le lever du jour, pour voler un peu de clarté au premier rayon. Il est 5 heures du matin, l'heure où je suis tout à fait seule, l'heure où le parfum des roses est le plus délicat, l'heure de ce privilège qu'est la solitude, et personne ne viendra me déranger. J'ai dégrafé ma robe et sorti une épaule. C'est mon épaule marine, un pacte scellé dans la chair. Une chose qu'une impératrice ne doit pas faire. J'ai une encre tatouée sur l'épaule. L'empereur a vu, il a dit « mauvaise surprise ». J'ai répondu « amour indéfectible de la mer ». Quando la notte pian piano discende nella stanzetta d'amore ed ogni cosa mi sembra un mistero, penso un sospiro per te e l'abat-jour dolce ninno l'accendo come facevi anche tu. Sotto la luce ti cerco in van, non ti ricordo più. Abat-jour che sospendi la luce blu,
lassù. Tu sospiri, chissà perché. Abat-jour, mentre spandi la luce blu. Anche tu cerchi forse chi non c'è più. Non ti ricordi abat-jour quanto bene ci volevamo in quei dì, nella stanzetta sotto di te, quante nottate di amor. Tu ci facevi d'azzurro i bei sogni, piccolo amico abat-jour. Ella è fuggita, forse chissà, non ci ricorda più. Abat-jour, che sospondi la luce blu. Lassù tu sospiri, chissà perché. Abat-jour, mentre spandi la luce blu. Anche tu cerchi forse chi non c'è più. Abat-jour, che sospondi la luce blu. Di lassù tu sospiri, chissà perché. Abat-jour, che sospondi la luce blu. Anche tu cerchi forse chi non c'è più. C'était un petit hommage à Milva qui est morte il y a quelque temps et qui était une des chanteuses préférées de ma petite maman terrestre, avec Ima Sumac aussi. Enfin, je ne vais pas vous faire du Ima Sumac, pas pour l'instant en tout cas. Voilà, ben nous sommes arrivés à la fin de cette session, de la deuxième. Et la prochaine fois, je ne sais pas encore ce que je vais vous concocter. Voilà, ce sera le 5 mai. Et puis, allez, juste une dernière en clin d'œil. Il n'y aura pas de texte d'Elisabeth, par contre. Voilà. Donc ça, allez. Elles étaient cachées quelque part. Allez, elle se cache bien, hein? Voilà. En haut de la rue Saint-Vincent, un poète et une inconnue s'aimèrent l'espace d'un instant, mais il ne l'a jamais revue. Cette chanson il composa, espérant que son inconnue un matin de printemps l'entendra quelque part au coin d'une rue.
La lune trop blême pose un diadème sur tes cheveux roux. La lune trop rousse de gloire éclabousse ton jupon plein de trous. La lune trop pâle caresse l'opale de tes yeux blasés. Princesse de la rue, sois la bienvenue dans mon cœur blessé. Les escaliers de la butte sont durs aux miséreux. Les ailes des moulins protègent les amoureux. Petite mendigote, je sens ta menotte qui cherche ma main. Je sens ta poitrine et ta taille fine, j'oublie mon chagrin. Je sens sur tes lèvres une odeur de fièvre, de gosse mal nourri. Et sous ta caresse, je sens mon ivresse qui m'anéantit. Les escaliers de la butte sont durs aux miséreux. Les ailes des moulins protègent les amoureux. Mais voilà qu'il flotte la lune, se trotte la princesse aussi. Sous le ciel sans lune, je pleure à la brune, mon rêve évanoui. Merci. Merci. Et merci à Damien pour m'avoir invité dans ce projet déjà un peu fou à faire 366 spectacles, concerts, performances, DJ en une année, bisextile, d'où le 366. Et à cette folie aussi de m'avoir proposé 12 cartes blanches. Plus que 10. Merci beaucoup. Que la soirée vous soit douce.